domination. Capturez et défendez les positions d'opération. On prend Alpha. On va prendre le point Bravo. On a capturé le point Bravo. On est en tête. Envoie une grenade. Au chargeur. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. On a pris 2 objectifs. Ne les perdez pas. Je vois du mouvement. Missile de croisière allié envoyé. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. On va perdre le point Bravo. On a perdu le point Bravo. Ah, c'est sur les autres qu'il faut On tirer. prend Charlie. Patientez. On sécurise le point Bravo. On a besoin de vous au point A. On a capturé le point Bravo. On tient tous les objectifs. Ennemi à tout Alpha. On va perdre le point C. On a perdu le point Charlie. Ennemi au point Bravo. Notre radar est prêt à vous escorter. On prend Charlie. Patientez. Colis stratégique en approche. Compris. Jaguar 3-0 est en route. Point Charlie sécurisé. On a besoin de vous au point B. Mettez votre équipe au point Charlie. Bombardement de précision disponible. C'est camp. On a perdu le point Charlie. Là, j'ai du mouvement. Jaguar 3-0. Le radar personnel est à court de carburant. On le ramène à la base. Point Alpha Ennemi sécurisé. près de l'entrepôt. On va perdre le point Bravo. On a perdu le point Bravo. Bien sûr. Nomade 2-1 en route pour le largage. Missile de croisière prêt au lancement. On sécurise le point B. Ici Jaguar 3-0. Croisière envoyée. Ils ont tous les objectifs. Hop. Sur la cible. Ici Striker 3-1, bien reçu. On sécurise le point Bravo. Tirez-toi n'importe comment. Ici.
Colis stratégique ennemi en approche. Allez, du nerf! Ah, tout, mais pays. Colis stratégique ennemi en approche. Sécurisation du point Charlie. Un drone radar survole la zone. On a besoin de vous au point A. On prend Bravo, pas de côté. Point Charlie sécurisé. On a perdu le point A. Missile de croisière ennemi en approche. Point Bravo sécurisé. L'ennemi a déjà fait la moitié du boulot. Colis stratégique ennemi. Un drone radar survole la zone. Ennemi près des compteurs. On est en tête. Drone ennemi au-dessus. On va perdre le point Bravo. On a pris 2 objectifs, ne les perdez pas. L'ennemi a pris Bravo. Ennemi dans la tour. Frappe à dispersion ennemie imminente. À couvert. On prend Bravo, patientez. On allié dans les airs. Balayage radar en cours. Les ennemis s'emparent de Charlie. Ennemi près de la zone d'expédition. On a pris 2 objectifs, ne les perdez pas. Missile de croisière allié envoyé. Aidez votre équipe au point C. L'ennemi a pris Charlie. Sécurisation du point Alpha. On tient le point Alpha. Ennemi près de l'entrepôt. Frappe de précision ennemie à couvert. On va perdre le point Bravo. Colis stratégique en approche. Compris. Jaguar 3-0 est en route pour couverture radar personnel. On a pris 2 objectifs, ne les perdez pas. On a besoin de vous au point B. C'est reçu. Nomade 2-2 en approche pour le largage. L'ennemi a pris Bravo. Tourelle automatique disponible. Le point B. Ici Jaguar 3-0. Le radar personnel est à court de carburant. L'ennemi tient 2 objectifs. Reprendre. Sécurisation du point Bravo. Sécurisation du point Charlie. Point Charlie. Ici Striker 3-1, bien reçu. Frappe imminente. On va prendre le point Bravo. On va perdre le point Alpha. On a perdu le point A. Colis stratégique ennemi en approche. On sécurise le point B. On prend Bravo, patientez. On a capturé le point Bravo. Un mastodonte ennemi arrive. Préparez-vous.
y arriver. Besoin de renfort au point Ennemi Bravo. dans la cour. Ici. Frappe à dispersion ennemie imminente. À couvert. Deux objectifs. Tourelle automatique en place. Les ennemis s'emportent. Bravo. On a besoin de vous au point Charlie. Frappe de précision ennemie. À couvert. Leur avait fait passer un sale quart d'heure. Bravo.